Novuga mpereye kuri audio, umuririmbyi Lolilo hariho ahantu novuga yuko Nyibuse bibihe vyiza tugirana, nyibuse bibihe vyiza tugirana, nyibuse bibihe vyiza tugirana. Nibutse n'ibihe byiza tugirana. Yes, ariko urumva yuko ari ahantu nyine yahadikirije rwose, baragerageza ku mixa iri jwi kuko dance nta na hamwe zisa. Baby, give me love. Baby, give me love. Baby, give me love. Umwe wese ari mu vyiwe. Uramuzi, naza indirimbo yitwa Umviriza nshuti mugenzi, hama nce ndakubwira. Reba nakwera untwale aho uri kwenda hona, tindatine nobora nteko muyamba tindafeyo kasitandiniwe. Ndabaramukije nshuti bagenzi bakunzi ba Mirror TV 257, tukubera ikirori ngo nawe ubere ikirori abandi. Nshuti mugenzi, ibyo urabizi. Jewe ndi Jadogo Trip, ariko ndakwibutse yuko kuri Mirror TV 257, muri kwa kuntu nyene kukwerekana yuko dukundana kandi dushigikiranye, hariho ikibazo. Cya kibazo ni cya kindi nyene, bandanya mucishura, ni kuri ya interview ya yindi nyene namwe muzi. Nshuti bagenzi, ego, ikibazo ni cya kindi, utubwire igituma umusozi Shinge na Rugero bawisuko. Mbega uri mu ntari yahe, komini yahe exactement? Ngira ngo waramaze kuvyumva. Coja muri commentaire ya Mirror TV 257 kuri YouTube channel yacu, uheze wishure ico kibazo. Mbega agashimwe naka urakibuka? Nikajya nyene na ma unité y'5,000, cyangwa ugatanga nimero yawe kuri Eco Cash nyene, bagaca babimenya ingene babigenza. Yes, turakundana cyane. Rero ikiganiro mwamaze kubibona, ni ikiganiro comment. Genda commenta, hama nshuti mugenzi nawe uraza kumenya ingene unyunganira cyangwa ukomante n'ivyo jewe nta komante kuko sinobona byose. Yes, na cyane cyane kubona amakosa aba ari menshi cyangwa ibyo guhayagiza ari byinshi. Mugabo rero jewe mumenyereye mu guponda, pana guhayagiza. Genda ponda, nshuti bagenzi, ibyo murabizi. Uno munsi rero nabazana indirimbo yahe? Ni indirimbo ivuga gute? Ni indirimbo y'abantu batoroshe muri igihugu cy'u Burundi, abantu babiri baheruka kuja hamwe. Umwe yavuze ati: "Je nshaka kubatiza naka, ndamwatire, ndamuha intahe muri uyu muziki wo mu Burundi." None rero baraye babikoze n'indirimbo bise Closer, abandi ngo Come Closer. It's Lizzo, baby. No kidum kibido. Titre yayo reka tufate yuko ari Closer, kubera niyo banditse ko kuri video y'iyi ndirimbo. Ni Kidumu ari kumwe na Lolilo, indirimbo imeze neza, audio na kuri video ni vyiza ku bice 85%. Ti kubera iki muti gute ni nziza ibice 85%? Kubera ku bwanjye ngira ndakubwire amakosa aya kubwiwanje, mugabo nawe uraza kuvuga yiwawe cyangwa uvuge yuko narenganije abatama bacu. Ego, n'amakosa novuga mpereye kuri audio, umuririmbyi Lolilo hariho ahantu novuga yuko Nyibuse bibihe vyiza tugirana, nyibuse bibihe vyiza tugirana, nyibuse bibihe vyiza tugirana. Nibutse n'ibihe byiza tugirana. Yes, ariko urumva yuko ari ahantu nyine yahadikirije rwose, baragerageza ku mixa iri jwi, mugabo urumva yuko Lolilo yaharatuye cyane, biranka yuko aduga nyine ngo ashike. Yes, aho ngira ngo uca uhumva. Tugiye kwa Kidumu nawe, turacyari muri audio. Kidumu, mbega indirimbo ni iy'ikirundi canke harimo n'ikinyarwanda? Twe tuzi yuko ari inyankamugayo, apana ngo inyangamugayo. Ngerageze kuba inyangamugayo, ngerageze kuba inyangamugayo, ngerageze kuba inyangamugayo. Gerageza kuba inyankamugayo. Je nibaza yuko ari uko, muga nimba harimo nimba ari kirundi n'ikinyarwanda, reka twemere ko ari sawa. Aho indirimbo ikigira ibice 90% kubw'iwanje. Mugabo tugiye kuri video sasa, indirimbo mbega mwashatse gushyiramo comedy cyangwa bimeze gute? Kuko dance nta na hamwe zisa. Baby, give me love. Baby, give me love. Baby, give me love. Umwe wese ari mu vyiwe. Za dance za Kidumu murazibona, zo guma kubita amaguru gucaya, umwe ari mu vyiwe, undi ari mu vyiwe, umenga ntibariko batamba indirimbo imwe. Ndakurahiye, yego, uretse ko nyene atawutoba, ntawujaganya, ntawugira iki, mugabo ntibigeze bajya kuri rythme imwe, indirimbo ngo bayitambe co kimwe. Umwe wese umenga ari mu vyiwe, ndakurahiye. Yes, jewe niko nariko na commenta nko kubw'iwanje ja Dogo Trip, nizo commentaire ziwanje kuri indirimbo Closer ya Lolilo na Kidumu. Mbega nawe nshuti mugenzi udukurikirana, wewe nshuti mugenzi dukundana udahengesha kudukurikirana, nawe wo commenta gute? Mbega ivyo ntavuze n'ivyahe kubw'iwawe, canke ivyo unyunganira n'ivyahe? Ni indirimbo Closer. Urayiraba neza, hama uca kuri YouTube channel yacu, ni Mirror TV 257, ikiganiro comment, uheze utubwire mbega ninde naboneye, canke ivyo ntavuze n'ivyahe, unyunganire muri ibi canke biriya. Comment nuko rero bimeze. Nshuti bagenzi, ndabakunda cyane. Iki nico gice cya mbere cya comment y'uno munsi, ariko ndakwibutse yuko ikiganiro comment cyacu ni ikiganiro kiba kigizwe n'ibice bibiri. Igice cya mbere ni comment, aho dukomanta ku bikorwa abastar bacu baba bakoze, n'ahandi tukwibutsa ka kera. Ni igice kakwibutsa iki? Kakwibutsa iki, nshuti mugenzi? Mbega kiriya gihe wari hehe, nshuti bagenzi? À votre enfance, mwari hehe? Mwari mubiki? Ngira muca mwibuka vyinshi cyane bivanye n'utwo tuba turiko turababwira. Na cyane cyane uno munsi nazana indirimbo yitwa Umviriza, nshuti mugenzi, hama nce ndakubwira. Reba nakwera untwale aho uri kwenda ona tindatine nobora nteko muyamba tindafeyo kasitandiniwe. Indirimbo wamaze kuyimenya, niyo nyene yayindi kwibutsa vyinshi muri kahise kawe, nshuti mugenzi. Aho ugeze hose, nimba uri umusaza, hari ivyo ikwibutsa mu myaka iheze, novuga ukibasha. Nimba uri umuntu w'umuvyeyi, uri umupapa, uri umumama, hari ivyo ikwibutsa uri muri jeunesse, uri ukiri mu gwaruka, cyangwa aho ugeze hose irakwibutsa ikintu hinyuma. Ni indirimbo y'uyu muririmvyikazi twarabibabwiye, ntituzokwama turabumvisha indirimbo ngo z'Abarundi gusa. Muri iki kiganiro kakwibutsa iki, muri iki gice kakwibutsa iki, ntituzokwama turiko turabumvisha indirimbo z'Ikirundi gusa, ariko turajabuka no hanze gatoyi mu ndirimbo na cyane cyane zubatse amateka muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi, aho ubona yuko aho uciye hose wagenda urumva indirimbo ikakwibutsa ikintu muri kahise. Ndakwibutsa yuko sinigeze ndakumvisha indirimbo iri munsi y'imyaka 10. Iyi ndirimbo rero iri hejuru cyane y'imyaka 10. Ni indirimbo yitwa Tinda Tine y'umuririmvyikazi w'Umugandekazi yitwa Lady Mariam. Yumvirize gato, hama tugaruke twibukanye cyane cyane. Najyo hari ivyinyibuze. Yes, Tinda Tine. Nakweha untwale aho uri kwenda ona tindatine nobora nteko muyamba tindafeyo kasitandiniwe. Yes, nibaze yuko yamaze kwibutsa byinshi, nshuti mugenzi. Mu myaka yose ugezemwo hari ibyo yakwibuka. Indirimbo Tindatine irenze imyaka 10 cyane, kuko ni ya kera, hari ibyo itwibutsa twese ngaha. Ego je bon, imyaka si ikirenga cyane, mugabo hari iby'inyibutsa ncambara kaki ingene, eh? Ndi mu mabiye hariya, ndiko ndakubita amabiye, ugasanga amakaye yaheze, bako baranga impapuro, eh? Nguma ntabagura, ngira gute, nshitse muhira, hewe si igiti najya. Ariko nawe, nshuti mugenzi, wafise rero ivyikwibutsa, hari ivyikwibutsa mu myaka yose ugezemo. Nabivuze, hari ivyikwibutsa kuko aho uciye hose muri iki gihe, igihe Tindatine yari ku mwanya, nta na hamwe ngira ngo muri East Africa nzima utumva Tindatine by Lady Mariam, kuva mu gihugu novuga yuko dusangiye umuryango w'ibihugu bigize akarere ka East African Community c'Ubugande. Reka ndagushimire cyane rero, nshuti mugenzi, udahengeshanya kubana natwe. Turi Mirror TV 257, tukubera ikirore ngo nawe ubere ikirore abandi. Yes, nta kiganiro na kimwe kitakubera ikirore nawe ngo ukibere abandi, na cyane cyane iyo wagikurikiranye hari icyo ukuramwo nawe ugaheza ukagiha abandi. Turabakunda cyane rero. Jewe nari Jadogo Trip. Ndabibutse yuko kuri kamera turi kumwe na MK Merveille, niwe ariko aradufasha kugira ibintu bigende neza, ari kumwe na Willy hariya. Yes, big up sana.